Bankada CNRT preokupa ho enerjia elétrika iha Ataúro ne'ebé lakan tuir de'it tempu, no husu governu atu rezolve. Deputadu sira husi bankada CNRT preokupa ho enerjia elétrika iha Illa Ataúro, iha ne'ebé eletrisidade lakan tuir de'it nia tempu, hahú husi tuku 7 dadeer to'o tuku 12 kalan, nune'e sira-nia parte husu ba governu atu rezolve hodi fornese durante oras 24, hanesan mós suku no postu administrativu sira seluk iha territóriu nasionál. Deputadu sira hato'o kestaun ne'e hafoin halo fiskalizasaun iha Illa Ataúro iha semana kotuk, iha ne'ebé komunidade sira hato'o sira-nia lamentasaun ba deputadu sira kona-ba asuntu ne'e. Hanesan illa ida ne'ebé mesak de'it, munisípiu Ataúro sempre hasoru dezafius oioin, no nu'udar preokupasaun ne'ebé presiza hetan atensaun husi governu sentrál. Setór eletrisidade sai nu'udar preokupasaun ne'ebé importante tebes, tanba iha munisípiu Ataúro liña eletrisidade lakan ho ninia tempu de'it, nune'e iha tempu kalan hahú husi 12 horas kalan até 6 horas dadeer-saan, komunidade sira labele asesu ba eletrisidade tanba parte EDTL hamate tiha iha territóriu Ataúro tomak. Tanba ne'e ami rekomenda ba parte EDTL, iha eventu Copa Mundial, EDTL tau konsiderasaun hodi nafatin fornese eletrisidade 24 horas iha territóriu Ataúro. Relasiona ho fiskalizasaun Komisaun E nian iha munisípiu Ataúro, klaru katak hanesan ohin deputada Carminda hato'o, maibé hakarak haloos de'it katak la'ós tan Copa Mundial ne'e maka povu ezije, mas povu Ataúro iha direitu atu asesu ba eletrisidade 24 horas hanesan mós munisípiu sira seluk. Ida-ne'e maka favór ida husu ba Ministru Obras Públiku para bele karik tau atensaun tanba komunidade Ataúro mós hanesan komunidade timoroan ne'ebé ke iha direitu ba asesu eletrisidade hanesan mós munisípiu seluk. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo dehan, Ministériu Obras Públikas iha ona planu atu aumenta enerjia elétrika iha Ataúro, nune'e tempu besik komunidade sei uza durante oras 24 nia laran, hanesan mós munisípiu sira seluk. Kona-ba nesesidade eletrisidade iha populasaun sira iha Ataúro, ha'u rejista pontu ne'e, se señór deputadu sira akompaña karik, Ministériu Obras Públikas, liuhosi EDTL mós, iha hela planu atu aumenta obra eletrifikasaun nian iha Illa Ataúro. Aguarda hela prosesu finalizasaun sentrál eletrisidade foun iha Comoro, ne'ebé ke iha faze finál ona, tuir programa ne'ebé ke Ministériu Obras Públikas nian ho EDTL, atu mós tau atensaun ba Ataúro, hodi harii mós mini sentrál eletrisidade ne'ebá, nune'e eletrisidade bele kobre ona 24 horas, tanba kapasidade fornese aas ona. Tuir dadus husi Estatístika Nasionál, taxa eletrifikasaun atinje ona pursentu 90 resin to'o besik pursentu 100 iha área urbana no rurál, hodi garante naroman ba povu iha territóriu tomak. Luciano Amaral, GMN.